Himte himte tanggi sogi lekha tiprasa siklarok Dilli hakotoro coba khaini thangnai tini dibit murasingni bisingtino o Dilli hakotoro tiprasa rokno mothangsine hini himjakmani tini hastini jimi Dilli hakotoro himte borok tini koktomani bisingti saimangkha jeng obono West Bengal tanggi sogikha hini tini tiprasani coba khaimani o tiprasani coba khaimani borok thui fano thangtung langma fano kamathung phiaba tini nokbar wati fano chenkha o tiprasa sikla senkrak rokni bisingti tiprasa rokno mothangna hinino borok tini himani Dilli hakotoro thangnani hini tini o Dilli hakotoro thangte wati pamti hinia saltung wati hinia borok obahaikeno sanja prung fano borok mokol nugya fano tini tiprasa rokno mothangna hinino tiprasa rokni coba rokno pholokna hinino tini o coba no tui borok Dilli hakotoro himani tini sanja prung fano borok bathagriya o himani tini West Bengal thangi sogika hini koktoma saimangkha jeng borokni bisingtino tini obo taibo borokni je chamung nomung obahairo pahaino masaya manungya khaye obahaikeno borok lenglaya khaye tini kolni tuirok nunglaino borok tini o chopano pholoknani bagi bathagya khaye himlaimani koktomarok pahaino kasai phaika khoroksa phankra himbotokni founder David Morasing bisingtino tini mohai koktomarok pahaino kasaka tamke asuk hastio tongnai tongkosong tongnai lukurokni bisingti matai diai mani obono chini phan tini tuinungni phano maimasa phano jeng tini o tui manungma baino ok pungbai thango norokni surima o hastini lukurokni surima keboba tini mungtui bai kungtui bai jono suribui ri horka nairigui hini obahairokni bisingti phano jeng khakasangui tini West Bengal sokwaikha hini sawi khnarika David Morasing obahairokni tuye taibo sai khnarika saltung watui kongui phano tiprasa rokno mothangnani bagui o coba rokno mothakla hini sawi khnarika David Morasing tiprasa senkrak siklarok himte hastini simi borok thangi sogi lekha himino tini phatar hastio thangi sogi lekha tini koktomani bisingti saimangkha o tiprasa siklarok coba khainai rok Dilli hakotoro himi thangnai rok borok tini himte thangi sogika Northeast no par ongui Northeast no bye tata khaye borok thangi sogi lekha West Bengal thangi habui lekha phiaba tini belaino wanama singsa o tiprasa siklarok phan sotonoi himnai tiprasa rokno mothang sina hinino borok tini coba khaimani Dilli hakotorni himui o cobano thangi tiprasani bagi khorang dogar puthibiri ne hini tini khoroksa sikla phankra David Morasing bisingtino khaijakmani o coba o David Morasing bo kaisano smai tangjak tiprasa lukurokno mathangi kalang sinai hini hai hinino bo wan sogui tini nok nukhung khibibui bihik basa khibibui bo Dilli hakotoro lamri mani thangi sogika West Bengal o West Bengal thangi bo mathuya masaya kahamkai tini hor ophano sanja prum phano tini lenglaya khaye dakti sogui de mano hini o chobano himi tongmani o chobano mathakna buya kifilna buya sajona buya haikeno tini o chobano sopungna hini tiprasa rokno mothangna hini coba khaimani David Morasing ini ke watui walia watui wayane bagai tabok satung letung fina saimia tak pede muskang tuluk agok lai samainai kong seng sejera himiman seng nai legana muskang waktu yang makan ini do satung pungruk kolam tiba fairuk asal malam narakas namsen lagi nih
Kokokse sama karena namanya itu kata guys. Mau sugar apa kamu itu? Saiman layang tunggu, Pak Rahman masalahnya tuh, bukan lepas ke murah-murah, kalau ini hanya apa, karena kalau bukan dia, tabuk ini Pak Rahman naik kan, jadi mana itu mulai kembali. Kaleng lejak, terus kalau sini kok